CGTV. Tokotala. CGTV. Bamama. CGTV. Na bapapa. TV. Michel Mayabu. Bilenge. CGTV. Biso nyonso. CGTV. Afrika. CGTV. Na Eropa. Baémission ya kitoko, culturelle, politique, religieuse. CGTV. Tokotala. CGTV. Bamama. CGTV. Na bapapa. CGTV. Bilenge. CGTV. Biso nyonso. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Nyimema Bouchabou Landry. Vous voyez notre route qui tend Mbujimayi vers Kananga n'est pas asphaltée, n'est pas en bon état par manque des engins. Pour la province, on n'a qu'un seul tracteur, non, comment, chargeuse. Du côté de l'office des routes là-bas, ils se plaignent, ils n'ont pas de tracteurs, ils n'ont pas de bennes, tout ce qu'ils ont, ce sont des vieilles dates. S'ils arrivent ici, bon, on peut quand même, ça peut nous servir à faire aussi développer notre province. C'est pourquoi ça traîne. Nous en avons besoin. Si les chefs de l'État, ceux qui sont près du chef de l'État et ceux qui attendent les messages, les cris que nous leur lançons, qu'ils puissent vraiment plaider pour nous à ce que nous, le matériel nous parvient aussi vite possible. Dina bambikila mujina dia Mathieu Nzeu udi gouvernement central bua atangila koka bidi ma tracteur adi malula otewa Lubumbashi adi atraîner matériel au adi bua kutuaider kabidi ma tracteur au adi bua kutuaider bua kulongolola ville. Tangila tudi mua be mu sesu udi mu udi muka ku entrée di mu ville kadi tala njila nyo ya minyango yonso anyima yonso akene bukwa chitonjile yonso minyango anu boba président mutolela ku menji bua bintu betu bibuela tumana mushindu wa kulongolola na ville. Yani mema mpapi makesha atutumina engin yetu katwene ni njila ya nsongo to katwene ni madimu ya nsongo to tutukenga byakulya katuicha kwenza to gouvernement central atangila bwalo abo bwa kadi bintu abio bila ça va nous aider wate tuketa njila ya mim bobu kutwenzela ma pont ya mim batwenzela ma bintu bya bim. Non, moi je demande à Monsieur le Président, vous voyez, ça fait maintenant une année, udi Kasai que tukikala 15 bishika souffrir déjà, matériel mama na kutuma ku Lubumbashi me kaya fika mune mutu. Maintenant, ndi mulomba bwanyi elela ko kubwalwe bumenji, bintu byetu bidi ku Lubumbashi bimwana mwa kufika bwanyi Kasai kaya kumpala. Je demande au gouvernement central de beaucoup plus s'intéresser à cette affaire afin que le camion et aussi les tracteurs puissent arriver ici et servir à notre population qui vit dans une misère qu'on ne peut pas expliquer. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Salut très chers internautes, c'est bien Arsène Kaniki, votre présentateur de l'émission Malou Akwetu. Aujourd'hui, nous allons parler de nos engins qui sont à Lubumbashi. Ça fait de cela une année qu'ils sont là et la population kassaïenne s'est levée debout, elle a essayé de parler. En passage, je salue les boss, je salue mon caméraman qui est Betsa et qui est en même temps réalisateur aussi. Et je salue aussi la famille Panthéon Record et tout le monde. Et la famille Maka et mes frères qui sont à l'étranger et mes sœurs aussi et la grande famille Mbayab aussi. Je vous aime beaucoup. Connectez-vous massivement. N'oubliez pas de vous abonner, de liker pour ne pas rater la réalité de chez nous. Kwetu kwa kujimini, kwetu kujanu kwetu. Nashaba kwa mbazala, kujanu kwetu. Avant qu'on descende sur terrain et on prend quelques interviews et quelques éléments de la population, je demande à notre réalisateur de nous balancer les images de Lubumbashi, de nos matériels, nos engins qui sont à Lubumbashi, qui ont cela, je crois, une année ou plus. Réalisation. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV, à la vitesse de la vie. Bonjour. Comment vous vous appelez? Je suis Marcel Kanana. Bon, Marcel Kanana. Ouais. Par rapport à ce qui s'est dit, aux engins qui sont à Lubumbashi, qui traînent encore à Lubumbashi, quel est le message que tu as à leur apporter? Ouais, je demande au président. Ouais, je demande au président et au gouvernement central de nous envoyer les tracteurs, nos camions qui traînent encore à Lubumbashi pour le développement de la province. Et les tracteurs, ça va vous aider à quoi? À cultiver, tu vois, la famine est partout. Et les camions? Ça pourra nous aider à transporter les marchandises, autres consorts. Quel est le message de motivation que tu as pour la population kassaïenne qui a déjà désespéré? Ouais, je demande à mes confrères, à toute la population kassaïenne déjà désespérée, d'être toujours courageux. Tôt ou tard, nos camions, nos tracteurs qui traînent encore là-bas seront ici. Et je demande aussi au président et au gouvernement central de nous apporter nos histoires qui traînent encore de l'autre côté. Je m'appelle Jansu Mukendi. Oui, Jansu Mukendi, par rapport à la rumeur qui circule de nos engins qui sont à Lubumbashi et autres, quel est votre message et quel est votre mot? Mon message est de demander au gouvernement et surtout au président de la République de s'impliquer à cette affaire qui tourmente du jour au jour notre population. Et aussi, je demande au gouvernement central de beaucoup plus s'intéresser à cette affaire. Ouais, je demande à notre gouvernement de s'intégrer à cette affaire et aussi faire des sommiers afin que le camion et aussi les tracteurs puissent arriver ici et servir à notre population qui vit dans une misère qu'on ne peut pas expliquer. Oui, je profite aussi de cette occasion pour remercier le président de la République, premièrement pour sa bonne volonté qu'il a pour émerger notre province et aussi notre pays. Et je remercie aussi Michel Mbayabou, c'est lui qui est le propriétaire de cette chaîne. Merci. Oui, moi je m'appelle Chimbalanga Makama Charles. Non, moi je demande à Monsieur le Président, vous voyez, ça fait maintenant une année, vous dites que ça que tout qui a 15 ans souffrir déjà, matériel maman kutuma ku Lubumbashi mais kaya fika munemu to. Maintenant, ndi mulomba bwanyi elela ko kubalwe bumenji, bintu byetu bidi ku Lubumbashi bimwana mwa kufika bwanyi Kasai kaya kumpala. Bwa tshidi tshitangila tracteur yo imifika badi bwa kuangata mikwabo kutuma ku madimi bobu kudima madimi bwanyi bukula buweka bwalu tudi bamanya bwanyi Mbuji-Mayi mbukula d'abord bukula bobu buweka dibadi vi udi à l'aise. Maintenant lelu mu Mbuji-Mayi bukula budianu bubanda tshibi balama tracteur yetu ku Lubumbashi kayi ifika munemu to. Yo imifika idi mu avantage wanyi badi bwa kutuma ku madimi bukula bobu kuwekako. Camion idi bwa kutuede bwanyi no batuma misoko idi kumpenga kwa Mbuji-Mayi bwanyi ikala ibweja bintu vi udi uhehela bana bamwena Kasai badi benza bishi badi bayeta tshiakudi et puis mikwabu nene bamwana njila minyangu kayena nansha mimpa to. Maintenant tracteur idi bwa kutuede bwanyi no balongolola kokunjila dibadi circulation udi uhehela bintu bidi bibanga kubwela à l'aise musoko wenza bishi uweta koku ampleur mukwabu. Wito. Wito, wito kungalinga journaliste. Wito, dina ngai. Dina ya bamba mbigila mujina dia Mathieu Nzeu. Par rapport à ce qui s'est dit pour les engins qui sont à Lubumbashi et autres, quel est ton avis et ton message que tu as? Avis wanyi message ya retro wa bidi biamba bintu bidi batuma ku Lubumbashi bidi bya kufika mu Mbuji-Mayi ni ngakula mu kwakula kwempo mu message aba kutumina président wa ditunga wanyi atuelela ku menji ku bintu yetu bidi bikala mila kote wa Lubumbashi kabibi bwele to kacha batuma kabibi bwela matériel awa o mabwela adi bwa kutuede ku maluma kwa bolo vile udi souffrir ni bintu bidi bilomba jambuluje ja bio bintu abio bifika maluma kwa bari bwa kuyela. Materiel au adi bua kutuaider kabidi, ma tracteur au adi bua kutuaider bua kulongolola ville. Tangila tudi muaba emu musesu udi umuka ku entrée di camp mu ville, kadi tangila njila nyoyo ya minyanguka yonso, anyima yonso akene bukuatshi to, njila yonso minyanguka anu bua president mutuelelaku meji bua bintu bietu ebi buela tumona mushindu wa kulongolola na ville. Message ni mfila kabidi ya ndekelu kudi gouvernement central bua atangila kabidi ma tracteur adi maluila otewa Lubumbashi adi atraîner adi ke adi bua kutuambuluisha bua kulongolola na ville bua ni ville ya kumpala. Papa wetu. Ah, wetu mwene ntana. Papa dina ngai. Ya nyimema Bushabu Landry. Bushabu Landry. Oui. En fait, par rapport à Bujubuenda, Malo Adibantu Bakula Rimer, il y a des engins à Lubumbashi destinés à la province du Kasaï oriental. Oui. Alors par rapport à ça, quel message tu as ou quelle inquiétude tu as? L'inquiétude que j'ai est que pourquoi ça traîne? Parce que c'était destiné pour les Kasaï. Concernant le programme de chef de l'État de 100 jours depuis son accession au pouvoir, nous en Kasaï, on n'a rien vu. Maintenant, comme c'était destiné pour les Kasaï, il faut que les engins nous arrivent. Et s'ils sont bloqués, pour quelles raisons c'est bloqué là-bas? Et on demande aussi auprès de ceux qui entourent les chefs de l'État, s'ils peuvent plaider à ce qu'on puisse libérer les engins bloqués au niveau du Katanga là-bas. C'est ça notre souci, qu'ils arrivent ici. On a souci aussi de faire développer notre province. Hein? Pourquoi ça traîne là-bas? Et au niveau central, est-ce qu'ils n'ont pas vraiment on ne les a pas informés par les autorités de la province que nous, les engins sont bloqués jusque-là au niveau du Katanga. Et si ça traîne, pour quelles raisons, quel motif le gouvernement ne veulent pas que ces matériaux-là nous arrivent ici? Bon, il y a ceux-là qui disent que les matériels ont déjà fait plus d'une année là-bas. Et les matériels là, même si on vous envoie en mouvement, ça va vous servir à quoi? Mais les tracteurs, les camions bennes, toutes ces histoires-là, ça va vous servir à quoi? On en a besoin. On a besoin des routes. Nous n'avons pas de routes. On a besoin de cultiver. Vous savez, éradiquer la crise, il faut les tracteurs. Le gouvernement provincial peut prendre quelques jeunes employés pour faire le champ. Ça peut nous aider à vous voyez, notre route qui tend Mbujimayi vers Kananga n'est pas asphaltée, n'est pas en bon état par manque des engins. Pour la province, on n'a qu'un seul tracteur, non, comment, chargeur. Du côté de l'office des routes là-bas, ils se plaignent, ils n'ont pas de tracteurs, ils n'ont pas de bennes, tout ce qu'ils ont, ce sont des vieilles dates. S'ils arrivent ici, bon, on peut quand même, ça peut nous servir à faire aussi développer notre province. C'est pourquoi ça traîne. Nous en avons besoin. Si les chefs de l'État, ceux qui sont près du chef de l'État et ceux qui attendent les messages, les cris que nous leur lançons, qu'ils puissent vraiment plaider pour nous à ce que les matériaux là, les matériels nous parviennent aussi vite possible, qu'on commence déjà à travailler. Remercions d'abord les chefs de l'État pour sa bonne volonté, même si les engins ne sont pas encore arrivés ici chez nous. Nous remercions en même temps le chef de cette chaîne, Michel Mbayabo, et nous espérons que les cris que nous lançons, le message que nous envoyons au chef de l'État, qu'il puisse quand même réagir au plus vite possible, que ces engins-là nous arrivent aussi ici en Mbujimayi, comme ça se passe dans d'autres provinces de la République démocratique du Congo. Merci. Wetu mwenantanda yani mema Papi Makesha. Bualu buetu tetu mbua batutumina engin yetu, katuena ne njila ya nsongo to. Mbo idi munemu miita bungi. Kadi tuturemercier gouvernement wa munemu atangila ku bualu bua tutumba tudi balama ku Katanga atu tulue munemu buanyi tukuata mudimu. Katuena ne madimu ya nsongo to, tutukenga biakudia katuyi tshia kuenza to. Gouvernement wa munemu, gouvernement central atangila bualu abu bua se batutumina engin ibanga kuenza mudimu. Mashini onso amanene adi muaba awu adi bua kutuede kala kuambula matala ntanta mulehe kula kutushila munemu bualu parce que tutukenga biakudia bikole. Tutumba tonso tudi kuntu atu tukumbana tetu kudima natu madimi bua kala kuheta mushindu wa kudia. Tutumba tonso tua tunene tudi muaba awu tutukumbanyina kuenza mbuwa ya minene idi munemu itshiokesha bantu buanyi bantu kabasumbi mpangu mu mbanza to. Muaba etu tukeba mushindu wanyi chef de l'Etat atangila bualu abu wanyi batutumina koko tutumba atu tukuata natu mudimu. Gouvernement central anyi gouvernement provincial badi bua kutangila ku bualu abu anyi kusensibiliser bantu badi bua kufika muaba awu kurécupérer tutumba kula natu munemu. Munemu katuena ni njila nansha umue. We mutangila njila wa kumbuka Marshal tini Kabeya Kamwanga ti Kananga njila ki muimpa to. Kadi bintu abio bila ça va nous aider watetu kueta njila ya mimpe bobu kutuenzela ma pont a mimpe batuenzela ma bintu bia bimpe. Kadi pidi tutumba tu nyamba tulama ku gare wa Lubumbashi. Je pense que bua problème ngwa makutanyi eshi bahanga batuendeshi hanyi kakwenda makuta akutuangata eshi mbatukuata tukatuenza muaba plus de tshidimu tshijima kabena baturécupérer to etu munemu bashale bindila bua kuenza mudimu kadi bo balama tutumba tutumba tonso atu tutuede bua kuenza madimi kuenza njila kuenza bintu bionso bidi bikengedibua mashini a manene awo adi akumbana kala kuya katudila matala atutumina munemu ku mushinga muhela bua tuikala tuenza mudimu kadi tutumba tumba tulama ku Katanga plus de une année ukadi tuenda tuya pindie mu tshidimu tshibidi nitutravaille natu diba kayi anyi kintu a mudimu ayeshi mbatuteka tuenza tuanyi ntuakuhana ntuakuhana anyi batuambile tetu kutukeba mushindu wanyi to tuye tukatusumba tulua tutuenzela njila bualu parce que munemu katuena ni njila to na chef de l'État atula munemu tumona to njila kayena momu to mais ye musokulwa mwendele mu njila ibatayela ngudi bantu bakwamba to kwabuka kwena njila to mais tutumba tunyamba tulama kuntu kai déjà un mois mujima un mois une année biende biya tshidimu tshikuabu nya tshika tshienda tshimu ni tutravaille diba kayi ni tuenza mudimu kayi tutuke batutumba batushikila mbua ya minene batuenzela mabilamba mimu kadi adi batulama kuntu aku mbua mudimu kayi. Ni remercier Michel Ndayabu, Michel Mbayabu ni président wetu wa ditunga, chef de l'État, bua kututumina tutumba me tudianu sile ni tufika me tuanji tumuelano twasakidila wa bungi bua kututumina tutumba ni bintu bionso bidi buakala mutumari tua madimi ni mashini ya kuambula na bintu bia majitu tutumuela twasakidila wa bungi tubashala batekemene me tshindu bila tuele bua batutumina bintu bietu abi tukala tuenza nabi mudimu bana bamwena Kasai badi bakala bua kudiambuluisha kaba tulame kabidi bua tshidimu etshi tshiya kabidi bungi kuabu tshiya to twasakidila Michel Ndayabu. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. Merci d'avoir suivi l'émission sur Congo Gold TV, l'émission qui est Malu a Kwetu, présentée par Arsène Kaniki. N'oubliez pas d'aimer, de liker, pour ne pas rater la réalité de chez nous. Kwetu kwa kujimini, kwetu kujanu kwetu, nashaba kwa mbazala, kujanu kwetu. Connectez-vous massivement. Je remercie notre boss qui est Michel Mbayabou et toute sa famille, la grande famille Maka et la grande famille Mbayabo, la grande famille Kaniki et Betsa Chilumba qui est mon caméraman et en même temps il est à la baie Vitry qui est réalisateur aussi. Et je salue les Panthéons Records, je salue tous mes amis et je salue Auricia Kalota. Et Je salue tous nos frères africains et les diasporas qui sont de l'autre côté. Si vous avez aimé cette vidéo, c'est grâce à notre patron qui est Michel Mayabo. Et aussi, je salue notre gouverneur de la province qui est Maweja Muteba et notre président Tshilombo Tshisekedi. À très bientôt. CGTV à la vitesse de la vie. Congo Gold TV à la vitesse de la vie. CGTV, CGTV, bamama, CGTV, na bapapa. Michel Mayabou. Bilenge, CGTV, biso nyonso, CGTV, na Afrika, CGTV, na Eropa. Ba émission ya kitoko culturelle, politique, religieuse. CGTV, Tokotala, CGTV, bamama, CGTV, na bapapa.